Selamat pagi enggau salam tabi basa. Kita diatu benung meda Berita Iban TVS pukul 11 pagi. Begulai enggau aku Marzela Sigai nyadi tu entara isi berita pagi tu. Opis Bomba enggau Penyelamat Malaysia JBPM Negeri Sarawak nyikap diri napi sebarang penusah ampuh bah berindik ari Monsun Timur Laut ke disadang mai ujan nyadi ba negeri tu. Direktor opis nya Khirudin Drahman madah, tu nyengkaum nyendiaka servis pengelikun di palan pengenduh seraya napi pemar norma baru. Dan dalam masa yang sama juga di kalangan komuniti bertanya berkaitan dengan kesiapsiagaan Jabatan Bomba tambah kali dalam isu norma baru, tambah kali di pusat-pusat perpindahan sementara yang mana telah diambil perhatian oleh bukan sahaja oleh Jabatan Bomba tapi oleh pihak SDMC peringkat negeri Sarawak dan juga arahan daripada Majlis Keselamatan Negara lah. Banyak perkara diambil kira sebab dalam norma baru ini pusat-pusat perpindahan sementara ini akan kita tahu mengalami kekangan dan kita telah kena pasti beberapa isu yang perlu ditandangi lah. Iya madah munyi nya ba aum media bekaul penyikap JBPM Sarawak napi Monsun Timur Laut maya Hari Dua. Ku iya madah baru, Bomba mega beterima kasih ngagai kerejasama ijinsi ke bukai ke udah mayuh mantu nempuh pemar gaya tu. Dan kita dapat lihat dalam awal tahun ini rungutan daripada masyarakat berkaitan dengan kelewatan ini telah dapat diatasi lah. Dan terima kasih kepada pertama kali Kerajaan Negeri Sarawak dan juga SDMC serta Jabatan Kebajikan Masyarakat telah dapat membantu penugasan Jabatan Bomba dalam kerja-kerja memindah, menyelamat dengan lebih mudah lah. Sebab sebelum ini kebanyakan tugasan ini kita terpaksa menggunakan aset kita selain daripada membantu menyediakan tempat perpindahan, memindah mangsa lah. Tapi dengan adanya pendekatan yang baru di mana pusat-pusat yang disediakan makanan dah tersedia dalam tempoh untuk 2 minggu pertama bencana ni, kita dapati kerjasama di antara agensi telah dapat membantulah. Dan kita mengharapkan bahawa pihak komuniti sendirilah dapat memberi kerjasama itu. Upis Bomba enggau Penyah Penusah Malaysia Negeri Sarawak ndang seruran nyikap diri napi penusah ampuh bah. Direktornya Khirudin Drahman mega bersedia enti kemisi ninting tahun pemesaya di Kinsil nyemak sebarang penusah ngenyit bisik nyadi ti berguna ke tanggung pengawas sida. Kita menghadapi musim banjir ini, Jabatan Bomba telah memastikan bahawa 1,194 anggota kita berada di dalam keadaan siap siaga lah. Dan kemungkinan sekiranya keadaan ini menghendaki kita untuk kita membatalkan cuti tahunan, kita akan melaksanakan lah. Buat masa sekarang kita masih lagi benarkan dalam 15 ke 20%. Dan pada masa yang sama juga kita dalam keadaan anggota bertugas shift 12 jam. Setakat ini kita tidak ada masalah lah untuk kita susun atur dan gerak atur pegawai kita. Kuya JBPM Sarawak megak nerima bantu ari pemesai bomba bantuan, raban volunteer ngau raban bomba komuniti ti megai tanggung pengawak ngeripot ke gaya ti bisik nyadi bak sesebengkah kandang nur. Kuya nambah bisik 230 ikut pemesai bomba bantuan dingka bak balai D ngau C di negeri Sarawak. Nangkan kenya raban volunteer bisik 2,259 ikut, bomba komuniti 7,453 ikut, lalu sidak tu udah dilatihnya di first responder, ngeripotkan lengkas penyadi bak palanya. Tu dikena nentu ke atur kerja oleh di pejalai ke ngau betul, laban gai ke perkara kena disadangnya dibakar sebedau tu, kalai penerang diberi ndak betul. JBPN Sarawak udah bersedia ngau 16 unit lori 3 nyentuh 5 tan, 67 unit utility empat kali empat, 45 unit bot penyelamat ngau sebuah bilun engkabang ti dekat dikena ngagai tetiap palan penyadi. Megat nerima bantu ari pemesai bomba bantuan ti dengkah bak balai D ngau C di negeri Sarawak. Menteri Dagang Temuai Seni Ngomen Asal, Dato' Sri Nancy Shukri nyemetak madah ke Arkib Negara Malaysia Arkib. Enda ngembuan kuasa dalam ngayanka sentang ripot pansik ti bekaul enggau Majlis Gerakan Negara Mageran ba taun 1969 ngagai mensia mayuh. Ku iya, tu ketegal pengempu enggau penerang silik bekaul enggau rikod nya agi ba baruh bidang kuasa Opis Pengelikun Menua, MKN, enggau Polis Diraja Malaysia, PDRM. Untuk makluman ahli yang berhormat, rekod dokumen Majlis Gerakan Negara ataupun Mageran adalah ada di bawah simpanan atau pegangan Arkib Negara Malaysia ataupun Arkib. Namun pemilikan dan sebarang butiran dalam rekod tersebut masih di bawah bidang kuasa Majlis Keselamatan Negara ataupun MKN dan Polis Diraja Malaysia atau PDRM. Oleh demikian, Tuan Dipertua, Arkib tidak mempunyai sebarang kuasa terhadap pembukaan rekod tersebut kepada orang awam. Arkib hanya bertanggungjawab membuka fail-fail rasmi, iaitu arkib awam maksudnya, yang bertaraf terbuka untuk rujukan orang awam. Sekian. Iya maksud kejakuknya dikena nyaut tanya kaban parlimen Cheras Tan Kok Wai leboh sesi saut tanya di Kunsil Rakyat maya hari 2. Dikena nyaut tanya tambah hari Kok Wai sentang atur ti udah ditumbuh ke nyentuk ke meri penanggul ngagai dokumennya diayan ngagai mensia mayuh. Kok Nancy, tok ketegal isu pengelikun negeri. Pertama iaitu rekod berkaitan keselamatan dan kedaulatan negara. Kedua iaitu rekod berkaitan isu sensitif negara. Ketiga ialah rekod yang melibatkan maklumat peribadi individu. Dan keempat, rekod yang taraf pengkelasannya masih tertakluk kepada agensi pewujud. Bertemu baru. Akademi Serakup Daya Iban Sarawak atau ke terbilang agi disebut asa dia dekat ngatur pekit berpantun dengan cara online. Pekit tu dekat diatur bergulai dengan media rasmi asa dia ianya YFM Iban. Pekit berpantun trofi YB Dato' Amar Douglas Uggah Embas dekat diatur dengan cara online. Nitih ke penerang tidak bantai bak Facebook asa dia tumpu pekit tu dekat dibuka belabu hari sehari tu nyentuk ke 30 November 2020 lalu dekat dikunci bak Facebook page asa dia nyentuk 12 Disember 2020. Penerang tersilip kawal dengan pekit tu kita tahu ngelawak Facebook page asa dia. Berpantun tu sebagai hari main asal benyawa bangsa Iban tindang patut. Ditan ke ngambil nak punas, diseruyut segang pemansang. Nembiar bak baru dilalau ngambil seruran angkun ke main asal bangsa dirimpu. Seraban profesional Iban tidak datai hari mayu bengkah batang pengawal bakal sektor minyak ngau gas. Orang gawak perintah ngau kebukai ti rindu serta angkun ke main asal lebih lagi ajat Iban udah numbuh ke kelab belajar ngajat miri. Batang tuju numbuh ke kelab tu ngambil ke mayu lagi orang ti landik atau ke nemu sentang main asal lebih lagi ajat. Nambah kenya ajat Iban tu patut dipelajar ngambil ulainya di kepesakan biak rebak dudi. Barengkat keterubah bisi 20 ikut pungkak lelaki belajar ngajat. Pengalaman seminggu berengkah hari 9 November nyentuk 13 November diatur di Palan Aktiviti Orang Tuai PAWE Miri. Program tu bertuai ke Cornelius Kawat lalu Guru Linggi Senawang dipadunya di pengajar. Antara sidak dimasuk program tu ianya Chairman Club Golf Dayak Miri, Dana Bading, Konselor Rantai Acin, Tuai Rumah Billy Usit, Jeffrey Geraman Jambang Enggau Kebukai. Nangkan kenya, pengerami tamat kelas ngajat udah diatur kena 14 November bak sebengkah palan makai terbilang tinimpu orang ulu di Senadian Miri. Sama nguluk pengerami tu, Tuai Raban Bangsa Iban Miri, Pengulu Randi Ilon, ia megak ngarap ke kelab belajar ngajat Miri tu ulih ngatur mayuh agi program main asal baka kelas belajar bertabuh, gendang pampat enggau main nyawa baka beramban gau berpantun. Penggerembai Berita Nasional. Upis Menteri Pengawal Dagang Dalam Negeri ngau Perkara Berbeli ke Barang KPDN HEP nagit penambah hasil dagang 1.5% bak suku keempat. Target tu ia nyari nilai dagang 1.6 bilion ringgit bagi suku ketiga Kimpian Meli Barang Malaysia KBBM tahun tu. Co-Direktor Bagian Pemansang Pengawal Berdagang KPDN HEP, Ismail Nur Hadi Ahmad Bakeron, tajak menua tu napi pandemik COVID-19, upis menterinya andal targetnya ulih dijapai. Berindik dari penumbuh ekosistem ekonomi digital ngau infrastruktur e-dagang, ke dikena ke mayar itu. Ko ia KPDN HEP belemati ke faktor situasi lebuh penerit atau dagang pemindah, pemindah mengguna PC data. Tok ngujung ke bala pengguna milih berbeli ke barang nengah ketiga endor tok ianya ngena cara dalam tali arus. Ismail Nur madah, festival bebeli ke barang 11 hari bulan 11 ti diatur Lazada Malaysia nambah ke agi hasil dagang produk dikeluarkan menua. Sidak megak ngadang festival 12 hari bulan 12 ti kat datai megak nyediakan mayuh macam produk setempat berharga murah serta nganjuang percuma ngambil ke nilai dagang majak nambah. Ia madah lagi, penambah kes COVID-19 ngasuh perintah berjalai ke atur dagang pemindah berlebas bak sekedak negeri lalu tu antara kebuah mensia mayuh tusah dekat berbeli ke barang. Sidaknya terperansang berbeli ke barang nengah dalam tali arus. Air Asia Group Berhad melabaka pengawal dagang serikatnya dekat Pulai Manah Baru. Tebal lagi dekat berinsur manah bak tengah tahun 2021 berindak dari pejalai nengah langit Pulai Bakar selama dalam tempoh ke Semak. Presiden Raban Air Asia Penerbai B.O. Lingga Madah. Gaya positif gelembung pejalai di Asia ngau penyampau vaksin COVID-19 dalam rengat kepenudi Siti Berita Manah Ungkup Industri Penerbai Bilun. Ko ia, servis domestik Air Asia di Thailand ngambil ke contoh udah semak nyapai tikas kapasiti 100% sama baka timpos sebedau pengelekai penyakitnya. Pihak megak bisik kelai positif ke sebaka ari serata raban Air Asia yang kawam di Malaysia, Indonesia ngau Filipina. Tok mandang ke alai peminta, tumu ungkup pejalai nengah penerbai bilun udah pulai manah bak dagang besar. Air Asia bak penduduk ke manah dalam market penerbai bilun lalu dipedak lebih jampat manah ari serikat penerbai bilun bukai. Nangkan kenya ia madah Air Asia bisik penerbai lebih ari 160 destination di serata Asia Pasifik. Ia maksud kejakutnya bak sitik penerang kena ari dua. Berita Iban TVS pukul 11 pagi nak tu dulu Berita Iban udah tu tau di pedak kita pukul 4 lemai lagi. Terus nyaga pengerai ngau pengelikun kita. Terima kasih semua.